Bihan war an ton kanet gant Yvonne Le Goff deus Plounevez. Me ma heurogig bihan a oa du-hont ganeomp-ni a zo kroget da ganañ mes bremañ ne ra mui. Un nozvezh goude Iwan e teu soñj ni-ben me 'renk mont ur ur bale war digare pourmen. Me 'renk mont ur ur bale un droig war ar maez da c'houlimer Perina digant an intañvez. Bonjour dec'h, c'hwi intañvez, setu me deuet gant prez da c'houlomer Perina da hanter tiegezh. Ma me ra zo yaouankik evit ur bloavezh c'hoazh, mag e kontan ar bugel me ne ran ket a gas. Kousket eo en he gwele penn an traoñ deus an ti, monet a ran diravet da c'houlenn diganti. Arsa eta emezi ha te lavar din-me, ha te vez kontant pa rin da gavet pried. Berr kafet an amzer bremañ e-pad an hañv, o tommañ ho kwele na pa deuy ar goañv. O ya sur mamm emezi serten me zo kontant, dimeus a-greiz ma c'halon da gad ur paotr yaouank. Mag e kaner ha dañser hag ur paotr delikat, neuze me 'm eus esperañs d'ober tiegezh vat. Neuze ar paotr yaouank-mañ a zo joaius hag eo, hag en ur vonet d'ar gêr e deuent e kane. Arsa eta Yann Gogig, te zo bet o vale, un tammig out diwezhat 'vit annoñs dimp un deiz. Emañ zistro ouzhin gant un aer da c'hoarzhin, ma gant-me ur Yann Gogig, te zo louarn fin. ATP ar vadelezh da vont bremañ raktal da annoñs ma dimeziñ betek ar presbital. Ur c'hoarzh war ma muzello pa n'on evit miret, o ya 'vat a Yann Gogig, me 'ray se n'ore ket. Me zo vonet ewidoc'h betek ar presbital, o rek-mer an intañvez ewidoc'h n'eo ket fall. Debonjour aotrou person, setu me deuet gant prez, da rout ar me fe ur c'hok ar ur bolez. Hemañ zistro a zeuzin gant un aer da c'hoarzhin, ha te pe gwelet biskoazh ve dimezet ar yer. Eskuzit aotrou person ma 'm eus fall parlantet, met siwazh d'an dud yaouank pere zo lesanvet. Ar re a barlantander a zo daou den yaouank, dezir bezañ uniset er joa gen tourmant.